12 voto a fabor y 5 en contra e ley ta keda aproba. Awe nochi, despues di un dia largo di deliberacion, Parlamento a aproba e presupuesto di DW pa e aña 2026. E presupuesto ta encera un cantidad di cos cu tareanan cu DW ta haci pa infrastructura di Aruba. Maneho di proyectonan, inversion den cayanan, inversion den edificionan, inversion den mantencion di scolnan, di lugarnan publico. E tareanan di DW ta hopi y inversion ta un cantidad di miyon y mi ta comprende e necesidad grandi di pueblo. E estado di nos cayanan ta deplorabel, e negligencia pa mucho hopi aña tabata grandi y pueblo no por warda mas. Dus awe nochi, despues di un dia di deliberacion, mi tin cu bisa di toch bon. Aki aya bo ta tin un chance un tiki bay pa e man, pero por lo demas, basa riba mi experiencia, mi tin cu bisa e tabata un bon reunion y na final coalicion total a aproba e presupuesto. Den presupuesto di DW tin 3.5 plus e di fondo di inversion ta bini 7, di otro fuentenan nos ta haya ta cuanto ta ta 2.9 y di wijkvernieuwing y renovacion di barionan nos tin 5 punto tanto. Total nos tin pa inverti den cayanan 19.5 miyon e aña aki. Esaki ta e ta bon ku bo ta puntra mi pasobra continuamente oposicion a por pa crea e impresion cu ta 3.5 miyon tin no. Pasey tin e fondo di inversion cu pronto ta bin parlamento y no ta nada nobo. Tradicionalmente den e presupuesto di e DW bo no ta hinca inversionnan, bo ta pone nan di apart. E parti mas grandi di loke nos ta bay inverti den careteranan ta bini di e fondo di inversion cu pronto parlamento ta bay trata. Si bo wak e inventarisacion cu DW a haci, henter Aruba mester di e renovacion, mantencion di cayanan. Esey awe nochi mi a, of henter dia, mi a boga pa henter Parlamento sostene idea cu den futuro nunca mas nos ta laga sosode loke a sosode, un negligencia structural cu a conduci n'e situacion cu mayoria di nos cayanan, casi un 65% di nos cayanan ta den mal estado. Solamente un percentahe chikito, 4.5%, so ta den bon condicion. Anto ta net e e dos careteranan cu ta wordo manteni consistentemente, Watibos Boulevard y Green Corridor, ta e unico dos cayanan cu ta den bon condicion. Ke men cu loke nos mester haci ta un inversion structural tur aña pa hopi aña pa recobra loke nos a bay perdi, esta casi 355 kilometer cu ta den mal estado. Loke mi ta bisa nan e un 355 kilometer cu ta bay costa nos un 160 miyon florin. Nos ta cuminsa awe y nos ta den conversacion cu den Conseho di Minister kico mas nos por haci pa acelera e proceso pasobra den tur bario. Kere mi unda cu mi bay y no ami so, miembronan di Parlamento, miembronan di Conseho di Minister ta puntra ki dia nan ta bay pone asfalt den nan caya, ki dia ta drecha buraconan cu mucho tempo a warda. Awor aki nos tin e fondo aki y a base di e inventarisacion cu DOW a haci, un inventarisacion obhetivo basa ariba analisis di estado di e camindanan, nos ta bay pone asfalt pa cuminsa rond di Aruba caminda e necesidad ta mas grandi. Mi ta kere mi, tin hende den tur bario ta bisa mi sa cami ta mas pio cu tur otro. Mi ta kere tur. Pasobra en bèrdat e situashon aki ta inakseptabel. Pero pa e añanan ku ta bin i pa hopi aña, ami ta kalkulá entre un dies pa diesinku aña, nos mester keda invertí tur aña pa nos solushoná e problema, e estado malo di nos kareteranan. Thank you.